Cafer Qurtseit, Nur özeni, Efsane, Yusuf Ali Hapıshorlı oquy. Car başından cürme, balam. Car eşilse ölersiñ. Hiyanetlik etme, balam, etkeniñni ödersiñ. Atalar sözü. Çal tarihnıñ köpçekleri dönüp keri yoluna, Güzel Qırım keçkenden soñ Rusiyeniñ qoluna, Bay mırzalar, aqsüyekler oña hızmet eteler, Quran oqup özlerince aq yolunen keteler. Böylelikle devirilip keçip turğan zamanda, ecdatlarnıñ mekânında yeşil ada Vetanda, bağ-bağçalar güllep ösken küneşli qır caplarda, bostanları örkenlegen tegizli çöl yaqlarda, bay topraqlar törelerge bergen altın boğdaylar, sansız atlar, sığır, deve, sürülernen çoq qoylar. Yaşap kelgen üküm-adet mırzalarnıñ qolunda, olar içün kene sefa, her işleri yolunda. Tavlanalar, yemeklerniñ lezzetlisin aşaylar, qara halqnıñ arqasında azman olıp yaşaylar, ebediyen cahil köylü ükümdarnıñ qolunda yaz-qış demey çalışmaqta ırğatlıqnıñ yolunda. O devirde bir köyçikte eki boydaq yaşağan, keçinişniñ zorluğından zamet ötmek aşağan, büyük degil, qadirlengen doğıp ösken köyleri, damı topraq, pek eskirgen asabalıq evleri. Azbarında ne qoyu bar, ne sığırı, ne atı, qazığı yoq, qorası yoq, bom-boş tura qaraltı. Ömür keçe faqırlıqta ata yolu quvulıp, genç devranlar yoqsuzlıqnıñ pancasınen sıqılıp, kelgen eken çoqtan vaqıt yigitlerge evlenmek, bekârlıqnen esaplı kün ötip ketse ne demek? Boydaqlarnıñ yaşları da keçip tura otuzdan, birisiniñ haberi yoq ne kelinçek, ne qızdan. Gece-kündüz pek tırışıp dinlerini küteler, namazların qıla-qıla Aqqa hızmet eteler. Olar Alla berir diye can-yürekten inana, merhametli Tañrısına taqdirlerin işana. Müşkül ömür keçip tura, ırğatlıqqa zarlanıp, yamanlıqnıñ adaletsiz ükümine qatlanıp. Ömür keçe, esiyeler, saqalları ağara, bahıt körmey başlarından qara saçlar çalara, qıyınlıqqa insan oğlu sabırınen dayanıp, tatlı künler beklevlerin hayalından usanıp, Olar bir kün öz arası bir-birine zarlana, Yer yüzünde niçün deyler tek faqırlar horlana? Muğayalar, deyler, niçün Alla bizni yarattı, Oñdurmayıp o bizlerni bu dertlerge oğrattı? Beş vaqıtta qaldırmayıp biz namaznı qılamız, Amma kene közlerine körünmeyip qalamız. Bizler niçün dayanamız yoqsuzlıqqa, zorluqqa, ne günâhçün lâyıq oldıq böyle acı horluqqa? Şekvalanma, dedi birden esin toplap birisi, günâhlarçün Aq ögünde tevbelenip ekisi, soñ dediler, yaşatmaqçün elbet Alla yaratqan, lâkin insan qısmetini türlü yerden aratqan. Tez künlerde davranayıq, bizler yolğa çıqayıq, beklep turğan qısmetlerni qıdırayıq, tapayıq. Olar mecbur vaqtınca köylerini terk etmege, söz birleşip niyet ile azırlanıp ketmege, közlerine yuqu kirmey keççe yatıp turalar, bütün olğan aşaycaqnı köz ögüne alalar, ertesi kün olar alıp. Cemaattan razılıq, Köyçiklerniñ qart yaşından Qayta sorap elâllıq, Baba-dede mezarların, Doğıp ösken yerlerin, Qıyalmaylar şu birden-bir Candan aziz köylerin. Körünmeden bağlap tutqan Gizli yipler sezile, İlki kere doğmuşların Taşlap ketmek küç kele. Sanki olar keteyatır Qaytmaz yolğa mengüge, Özlerinden şeksineler Qaytalmaq dep kerige. Erenlerniñ ruhlarına Oqup nice dualar, Oğursızlıq sınlarını Özlerinden quvalar. Tedariknen belgilengen Erte tañda turalar, Kereklerini yolğa toplap Egmelerge qoyalar. Soñ beraber abdest alıp, qılıp saba namazın, Diñlep ötkür yañğırağan horazlarnıñ tañ sazın, Qısmet bulmaq niyetini maqsat etip özüne, Arqalanıp yüklerini tüşeler yol közüne. Savlıqlaşıp olar kete, bayağı yol keçeler. Etrafına baqa-baqa çevrege köz eteler. Künge qarap burulalar, qıbla taraf oñlanıp, yolsuz yerden, derelerden tüzlüklerni dolanıp, aqşamına olar yete kiyik yeşil çöllerge, ucu-bucu körülmegen, tanılmağan yerlerge, uzaq yolnıñ azabından yaz küneşi tübünde yorğunlıqnı seze olar bedeninde, teninde. Gecelemek niyetinen toqtalar bu yerde, çevre-çetke köz taşlaylar, diñleneler kimerde, memnün olıp sırtlarından yüklerini taşlaylar, saba yolğa oñaytlanıp, raatlanıp başlaylar. Seydamet iç Arqadaşın yahşı bilmey hor yaşap, Onıñ ile ekevleşip ömür boyu tuz aşap. Seytabla dey ki, menim ötmegimni aşayıq, Alla nasip etse bizge señkin saba başlayıq. Aqşamlıqnı aşağan soñ yuqu sara olarnı, Sıcaq künniñ seferinde pek qıynalğan qullarnı. Egmesini yaqın qoyıp, Seydamet pek hurulday, Zavallınıñ qalbi temiz, yorğun teni duvulday. Seytabla ise onıñ yuqlağanını bekley, osallıqqa azırlana ve özünce iş epley. Artıq endi yuqu sarıp, vaqıtına yetkende, beklenilgen pis niyeti kemalına kelgende, yuqlap yatqan arqadaşın ötmegine yapışa, duydurmayıp özün aset maqsadına qavuşa. Qoltuğına qaviy qısıp dostunıñ şu nemetin, quvançından arağanın budır diye qısmetim, Zift kibi qaranlıqqa baqmay oñu-soluna, qorqa-qorqa keri döne kündüz kelgen yoluna. Yarı yuqu arasında dostu dostun çağıra, Seytabla, qaydasıñ? dep yavaşçıqtan bağıra. Yançığında iç o kimse yoq, arqadaşı ses bermey, qarmalana etrafını qaranlıqtan köz körmey. Abdıraqlap Seydamet şay yuqusından arına, qayta-qayta dua oqup Mevlâsına sığına. Titis çöller ortasında degil bu iş bir şaqa, sanki oña qaranlıqtan boğayatqan cin baqa. Çalğı sesi eşitilip turmay kele uzaqtan, tırışsa da añlap olmay sesler kele ne yaqtan. Amma sesler ep artalar, onı kelip yıqqanday, çevresinden sarıp alıp, boğazından sıqqanday. O zavallı şu yerçikten başlay ürkip qaçmağa, ümütlene bu belâdan bir qurtulış tapmağa. Kete tursa abın-sürün çöl içinde çalqalap, abdıralmay olğan halnı eñsesine oqalap. Yaqınlağan o seslerden qorqıp qaça yol ala, Örselene zan etersiñ, qurtulıştan keç qala. Yahşı çoqtan biñi keçken degil eken pek erek, Beklemezden qarşısında rast ketirep bir terek. İçine bir can kirgenday, tez tırmaşa terekke, Olacaq iş endi başlay, qorqu ura yürekke. Qart emenniñ pek balaban quvuşına gizlene, Turmay artıp yaqınlağan davuşlarğa diñlene, Tişler tişke toqunmaylar, eti-teni qaltıray, Sesler oña yaqınlaylar, yarıqlar da yaltıray. Kelip yetken çalğıcılar ardı-sıra toqtaylar, Bu yerçikni tanıy olar, begeneler, maqtaylar. Terek tübü çoqtan eken bu zatlarnıñ durağı, Aydınlatıp dört tarafnı yana toynıñ çırağı. Çoq keçikmey ay da doğa, teşip gece perdesin, Yarıqlatıp şavlesinen köktesin ve yerdesin. Özü üstten yahşı köre bir şeytan toy kelgenin, Lâkin hiç de añlap olmay bu zatlar kim ekenin. Kelgenler ep toqtay mında atlarını tuvarıp, Quvançalar taş quyudan atlarını suvarıp, Asker dayın bir tüs kiygen aqay-apay quşanıp, Öz arası dertleşeler bir-birine işanıp. Davul-zurna ur patlasın toqtamadan çalalar, Kelgenlerniñ cemiysi tavlanıp keyf alalar. Sofralarğa aş taşıla, parılday qoş çıraqlar, Qonuşma ep qızışmaqta, özleri de pek çoqlar. Qoldan-qolğa avuşalar, raqı tolu şişeler, Bir-birinen çıñğırtatıp, toquştırıp qadeler. Seydametniñ özü bile nasıl mıhlar keskenin, Ümütlenip beklemekte tañ yelçigi eskenin. Bu cemaat içe-içe yorğunlıqqa alına, Yavaşlağan çalğıcılar toqtap qala salına. Bazıları soza berip sarğuşlıqnen yırların, Qopayalar açıp kimse eşitmegen sırların. Özlerini pek kötere, arttıralar, maqtaylar, Her bir yapqan işlerini, yigitlikni aqlaylar. Adam degil bu ahmaqlar, benademler milleti, Olar içün çoqtan aram bu dünyanıñ ziyneti. Tıynağında qurtlu suvnı içkenlerin qarasañ, Suvsuzlıqtan qırılacaq vilâyeti Horasan. Devlet Ğazı köyündeki taş isarnıñ tübüne Tat leskeri ursa yerge tüşecekler ebine. Qarasuvbaş suvu kibi büyük özen çağlaycaq, Bu sersemler oñıp-ösip quvançından ağlaycaq. Çekişsinler bilalmayıp, olar içün aqıldır, Almaysızmı saqlı suvnı bu sizlerge paqıldır. Doğru, dedi arqadaşı, altın sözler aytqanıñ, olar içün pek eyidir tek yamanlıq yapqanıñ. Suvsuz köpür tübündeki qoşqulaqta qaznamız, ne zamandan közlerine baqıp tura alsañız, asırlarnen onı taptap üstünden de keçeler, soqur olar aqılsızlar ne seze ne seçeler. İbram töbe üstündeki qaznamıznı aytsañız, dedi dostu desteylengen tarıqına qaytsañız, şu belgili calpaq taşnıñ büdürlengen teninden çobanları taptap keçe gece-kündüz üstünden, hiç birisi abaylamay tüpte altın yatqanın. Çekişeler yoqsuzlıqnen duymay ömür aqqının. Sarğuşlıqnen daa neler bir çoq şeyler saçmalap, sırlarını ep açalar insanlarnı yamanlap. Seydamet şu üç qaznanı kirpik qaqmay hatırlay, qayta-qayta tekrar qaviy zeinine satırlay. Belgi berip kün doğuştan tañ atmaqçün qızara, bu toy birden ğayıp ola, sakinlenip öz ara. Seydamet de endi añlay bu şeytanlar olğanın, em pek havflı, qorqunıçlı dubarağa qalğanın. Eger gece bilgen olsa cinler toyı ketkenin, qorqusından diñlemezden olarnıñ sır tökkenin. Olacaq iş endi oldı, aydınlandı ufuqlar, Suvday yerge siñdi ketti cin-şeytan, munafıqlar. Seydamet de qaltır-qaltır tüşti yerge terekten, Şeytanlardan eser yoqtır ne yaqın, ne erekten. Qart emenniñ gür tübünde at tükleri cayılıp ve üstünde bir qaç süyek yata köznen sayılıp. Birer-birer keçken halnı kene qayta hatırlap, sarğuşlarnıñ sırlarını daa yahşı satırlap, ğayıp olğan dostu içün tasalanıp şu yerde saqlanılğan qaznalarnı endi bilip ne yerde, yalla ete o ya añılğan Devlet Ğazı köyüne, Eyilik yapmaq niyetini yüklep özün üstüne, üyleden soñ kelip yete belgilengen şu yerge, aytsa da halq inanmay iç efsaneday şu şeyge. Aytqanınday soñra alıp tepkili tat leskerin, qazmaq lâzim, dep köstere taş qoranıñ bir yerin. Qartlar, yaşlar, bala-çağa tögerekten toplana, kimi lesker qazma alıp, yer qazılıp başlana. Biraz topraq alğandan soñ bir calpaq taş tapıla, ümüt artıp taşnıñ çevre çetleri tez qazıla. Calpaq taşnıñ çeti boşap, gürültünen eşilip, yer astından gizli aqqan suvğa yetip teşilip. Qaranlıqtan Nur özeni üstke urdı fışqırıp, nice devir saqlap tutqan şaytanlarğa iş qurıp, şerbet dayın büllür suvu vilâyetke yetecek, Seydametniñ mertlik namı memleketke ketecek. Mücizege halqlar şaşa, alğışlaylar tuvğan soy, bu köyçikte başlap kete mal soyulıp bayram toy. Halqnen birge künler boyu keyflenerek bir safta, büyük işke hürmet etip eglene o bir afta. Özen aqa oyqallardan Köyden köyge yol alıp, Quvana halq Seydametniñ suvu diye at salıp. Afta, aylar kelip keçe, göñüller ep olıp şad, Bu özenge özlerince bilmey berip yañı ad. Soñ Seydamet qarar bere bu yerni terk etmege, yolundaki qaznalarnı evge alıp ketmege. Qaytacaqta beş-on köyden para toplap bergende, maña böyle pek çoq aqça lâyıq degil degende, qartı-yaşı cemaat oña bir ağızdan hepsi, deyler, yoqtır bu yigitke iç açközlük nepsi. Şaytip oña eltir qalpaq, körkem urba tiktirip, bağışlaylar dızman atlar arabağa yektirip, savlıqlaşıp köyden çıqa ertesi kün sabadan yapılacaq zor işleri daa da pek abadan. Endi eppeyi uzaqlaşıp, köy körünmey qalğanda, tavlı atlar arabanı iliktirip alğanda, quvançından telbevlerni bir boşatıp tarttırıp, maliylerni sınap baqıp, tosat-tosat corttırıp, kelgenini duymay qala taş köpürniñ tübüne, nevbet kele bu işni de ketirmege yerine, aytılğanday pıçma taşlı temeliniñ tübünden zametlenmey çekip aldı qoş qulaqnı yerinden, çoq eglenmey telbevlerni kene tutıp qoluna, atlarınıñ başın burdı İbram töbe yoluna. Özü cayav köterilip, şu qırçıqnıñ başına kelip yetti qararlanğan hazineli taşına, Bismillanen qapaqlanğan calpaq taşnı köterip, aylandırdı yanbaşına, çalqasına tönterip. Baqsa, köre, nice qadim zamanlardan yerleşip, çaqıl taşlı toprağınen pek birikip, birleşip, Quçaqlaşıp egizlerday tura eki qoş qulaq, Bu qazanğa şu melunlar daim endi köz-qulaq. Aşıqıp o altınlarnı egmelerge boşatıp, Qalpaq taşnı qapattı şu turuşına oşatıp. Atlarını aydaştırıp, doğıp ösken köyüne aqşamına yetip keldi özün eski evine. Tañrısına şükür etip, atlarını tuvardı, maliylerge torba berdi, suv ketirip suvardı. Esabını bilmek içün ekinci kün sabadan altınlarnı avuştıra, toqtap turmay obadan. Sayısına iç yetalmay, qayta baştan yañıla, şu arada özün ğayıp dostçuğı da añıla. Şay turğanda, añlap olmay, tasalanıp baş qatıp, ekide bir pencereden tışarığa köz atıp, abayladı köy içinde tilenci qart yürgenin, onıñ basıq evçigine doğurlanıp kelgenin, beş-on dane altın alıp çıqtı onıñ ögüne, yaqın barıp yahşı baqsa Tilenciniñ közüne saqal basqan, üstü-başı qara-qurum bir kömür, bu adamnıñ turmuş alı acınıqlı bir ömür. Seytabla, sensiñmi şu? dedi artıq abdırap, olğan halnı hatırladı, el-ayağı qaltırap. O künden soñ keçti dostum sekiz-on kün arası. Men şaşırdım, bu işimçün arttı betim qarası. Senden çalğan ötmegimnen tek bir künlük toq yaşap, telçelendim, tövbelenip, peşmanlanıp, dert aşap. Öz-özümni masqaralap senden afu isteyim, endi maña başqa yol yoq, ber qoluñnı öpeyim. Bu nasıl şey, inanmanıñ çaresi yoq, o qaydan? Tilencige böyle altın bergen zengin o qaydan? Dostuñ yapqan osallığın elem etmey bağışlay, özüñ sebep oldıñ diye daa qayta alğışlay. Mücizeniñ nasıl olıp keçkenin soñ söyledi, Seytabla ağzından suvlar tamıp diñledi. Dostuñ bergen altınına etmey bayğuş qanaat, İşni devam etmek belley bir qolaylı zenaat. Endi nevbet maña, diye aşıqa o ketmege, Azırlana aqşamğace şu terekke yetmege. Seydamet ep fikir ete, işin nasıl uydursın, öz yurtunda nasıl etip güzel bir ev qurdursın. Em de köyniñ ortasında yahşı quyu qazdırsın, köy halqına hayrat etip dülber çeşme qoydırsın. Hayalında sönmey turğan Eminege qavuşıp, variyetli ömür sürmek yañı evge avuşıp, bir sabanlıq ayvan alıp devrilmege özüne, qaviy qurıp temelini sadıq olıp sözüne, qolundaki baylığını faqırlarğa halqına darqatmağa istey özü eyi işler aqqına, yaşamağa istey soñra hürmetlenip tanılıp, bu dünyadan ketkenden soñ eyi söznen añılıp. Seytabla şu yerçikke erte yarıq yetişe, quvançından belley ğarip maqsadına irişe, qart emenniñ quvuşında yahşı etip gizlenip, temelleşe etrafına qulaq salıp diñlenip, vaqıt keçmey, beklegende olmay aqşam arası, çevre-çetten perdesini çekmey gece qarası, öz-özünden kederlene, sabır bite aşığa, aylandıra közlerini tögerekke, qarşığa. Qartlar degen, Aşıqqan qız boyğap barsa calçımaz, Aqıllılar işke köner, sabır eter, acımaz. Adetince yaz aqşamı belgilenip yaqınlay, Qadifeli zümrüt çöller özlüginden salqınlay, Eşitile çır-çırlarnıñ çıñ qaytarğan sesleri, Taldalana bu yerlerniñ debdebeli renkleri, Ağır sabır basayatqan qaranlıq da sezile, Neden bilmem, yüregine titis oylar tizile. Temelleşip yaz aqşamı ükümini alğanda, Müim işniñ mücizesin tek beklemek qalğanda, Qaranlıqtan hucur sesler eşitile başladı, Bilmey nedir bedenini çımırdattı aşladı. Şaytanlarğa bir al keçken, bu seferi çalmaylar. Em yaman iş olsa kerek, qattı nefes almaylar. Qart emenniñ gür tübüne yerleşeler tizilip, añlaşılmaz bir tüşkünlik tura çetten sezilip. Soñ birisi yavaşçıqtan közün yaşın çıbırtıp, dey, Coyuqnı tapmaq kerek gece-kündüz qıdırıp. Benademler iş yapqanlar bizge soğan doğratıp, Qaznalarnı köçürgenler bizni dertke oğratıp, Pek çoq içip özümizni şay ğaflette qaldırdıq, Baylıqlarnı nafle yerde boz-bötenden aldırdıq. Devlet Ğazı köyündeki suvumıznı tapqanlar, Nice asır gizli tutqan sırımıznı açqanlar, Ustalıqnen qapaq taşnıñ çetlerini boşatıp, Gürültinen baş aşağı cibergenler omratıp. Bar körüñiz, siz olarnıñ nasıl bayram yapqanın, Saqlap tutqan suvumıznıñ köyden köyge aqqanın. Kimer köpür tübündeki qaznamıznı alğanlar, Bizday qopay ahmaqlarğa lâyıq aqıl salğanlar. Siz, şaytanlar, bilesizmi, maqtanmaqnıñ ayıbın, İbram töbet üstündeki qaznamıznıñ ğayıbın bile-köre birer-birer araştırıp tapqanlar, altınların alğandan soñ qapaqların yapqanlar. Episin yahşı diñlegen soñ, sabır etip toqtalıp, şaytanlarnıñ qart ağası soñ başladı söz alıp. Men qartaydım, bu dünyada pek çoq yıllar yaşadım. Ömrümde 310 yıl şaytan aşı aşadım. Menim aytqan sözlerime sizler diqqat eyleñiz, her birine qulaq salıp bu tarıhnı diñleñiz. Keçmiş qadim zamanlardan Nur özeni keyf satıp, ayat içün hızmet etti insanlarnı yaşatıp, soñ bir vaqıt ecdadımız qaviy bulup fursattan, deñiştirdi bu yerlerniñ yaşap kelgen öz adın. Hayat bergen Nur özenin yer astına qapadı, çoq asırnıñ baylıqların, altınların saqladı. Bu özenniñ yolun burıp aqızdılar deñizge, Onı baqiy gizli tutmaq borc edi bu bizge. Devirlernen benademler suvsuz nice iñledi, Babalarımız ep olarnıñ ayı-zarın diñledi. Bizler de şay pek buğayttıq çekiştirip olarnı, Çıdamlı ve emek sevgen bu namuslı qullarnı. Olar bugün qaznalarnıñ qapaqların avdarıp, Özenlerin altınların keri aldı qaytarıp. Bizler kene tırışayıq, bir çaresin tapayıq, Coyuqlarnı biz olardan qaytarayıq, alayıq. Aqıllandı bu ahmaqlar, bizni izlep yüreler, Gizlenilgen sırımıznı eşitiler, bileler. Men duyam, bizni diñlep turğan adam qoqusın, Kim de tutsa, özü lâyıq cezasını oqusın. Cemiy şeytan açuvlanıp birdemliknen turdılar, Quvuştaki faqır yaşqa qorqunç tuzaq qurdılar. Qoqlanıñız bu yerlerniñ astın-üstün türtüñiz, 40 qat yerni, 40 qat kökni aqtarıñız, tintiñiz. Başladılar qaçtırmağa tögerekni qıdırıp, çoq keçmedi, hırsız diye çıqardılar suvurıp. Celkesinden qaviy tutıp, qol-ayağın qayırıp, çerikleyler müçelerin dane-dane ayırıp. Vaqıt yetip, al tañ ata, yañı künni müjdelep, Canlı dünya yaşay kene tabiatınnen gürdülep, Ğarip yigit Seytabla öz nefsiniñ qurbanı oldı, lâkin bu tuzaqnı oña kimse qurmadı. Pis niyetke qapılğanıñ adı asıl añılmaz, Qartlar degen sözü şudur, kendi düşen ağlamaz. Hatime. Barğan adam büllür suvlu dülber çeşme başına, Diqqat ete yazdırılğan tarihına, taşına. Seydametniñ adın oqup hürmet ete, sevine. İstep oña yahşılıqlar, soy-sopuna, evine. O ğarq etti cümlemizni şerbet suvnen suvarıp, Gizli yatqan Nur özenin esirlikten qurtarıp. Yigit, deyler mermer taşqa kesip adın yazdırdı, Mertlik yapıp bu dünyada özüne nam qaldırdı. Acılanğan künler keçe, horluq.